線自由が丘大井町方面は乗り換えです。この電車は急行中央林間行きです。次は溝の口に停まります。発車しますと入れますのでご注意ください。次は溝の口です。JR 南武線はお乗り換えです。出口は右側です。溝の口の次は谷山に止まります。The next station is 溝の口 DT10. Passengers changing to the JR number 1. Please transfer at the station. The stop after Mizonokuchi will be Saginuma. The doors on the right side will open. 梶ヶ谷、宮崎台、宮前台には止まりません。お降りの際は足元にご注意ください。じゃあまたね。改札です。